الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. ويقرأ نجو بناتي الله كلن كن تغنى كنني بسم الله الرحمن الرحيم. ودمور الله كلن جمعا تغو كيبي بركينغا يا الله غنوب لنكني ثلاثة كوتانيا يغم قسم بركين تكي تامبيلي أدو بيتوشنا نانغمو فاري فروغي نانغري مكة ينانغا مدينة وجوني كومونا غتي تامبيلي كومونا غتي أدو أيواسا كومونا غتي وطانا غتي أدو سينو فيلي أقومو جاتي يفون كلهم بني مادم مبتانا غتاني وجنو فيلي تامبيلي أدو سينا باني ودا قران جفا كين الله كلان تبغل لنكي كورو. سورة إبراهيم سورة كبارين كي عليه السلام كيسينغا كما أيان كما كياي فارين كما نونا غانتا آي كي بغتي ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كون آيو فيلي بيغانا وكون ينقى فارين كما مدينة ياي آيون دقا قمو تانكرغي أدو آيو كرغي ما آيو نغتي ما آيو فيلي ما آيو باني قرآن نغتبانا مخبي كمبري إبراهيم أبو الأنبياء يعني بني منتفى بني إبراهيم الله دكي سورة ورات غنغماني أجري أفنا يسبب أن منو كبارنا في لكابينا غجاجي يكي يغنكم أريد دينا كي بسم بنتنجني منو كبارنا بغنيا يغنكم نتو أنا الله يبانيا ونو دينا كي تلوم نونا سبب في لكابينا يقول أبو الأنبياء إناتي سواي بدنا قتيب الأنبياء إناتي فعال مدنا أبو البشر يكمل إبراهيم سورة فاجي أتي سورة إبراهيم على القرآن على كينكو أتي سورة محمد أتي سورة يونس أتي سورة يوسف أتي سورة هود أتي سورة نوح نا يغرمبان وتنا كيف أتي سورة مريم كوبانيا تغنى لي ننقرغر قرآن نغنى نمانا كوين أنتي كون الله كوين إيجا تنبي أرو مريم خبارنا نالي نالابان كينغ بكيل كوتنا أنا نبي نمكي سو تغمتنا هر كيغا ما يوسف غا سوران بانو دنگارا بانا خبارنا كو كينغ ما فوتنا نياخبي كين قرآن كوافيني ألف لام ميم را الله نكيتو سرنت كيتو اغونتو قرآن كوافيني نكوي اتي كتاب كي قرآن فايمن كين كتابي اي أنزلناه وغير ينقني إليك كتنك محمود ولا كي قرآن ينقني كتنك دوماني لتخرج الناس روكو بغني من الظلمات كافرهم بتنبيني أني بغني إلى النور أني كتن لمن كاغو كي نورما باو ني كافرهم بتنبيني يعني مسلمه كي نورما نقرأ كي ينقني كي نغا في لكابي كيبي انتدو نقرأ كي ينقني بإذن ربهم تنكا إيكمان نغي كافر نكو كمان نغي من كي نقرأ كي ينقني أرى مؤمنين إلى صراط كتي كي غادي العزيز إلى صراط كتي الله كلنا أني قرآن كي بيجي ينقى كتن كي محمد يا أن سركو غير كتن كي الله كله ينبانا غانكاو يننجرنا ينفيرين شكلنا العزيز الله نيندانا الحميد الله نتيغاندانا أركيا كود أتي الله نتيغاندانا الله نيندانا تي القرآن ينقى نكيا الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الله نتونكنا أري الله كتو كيغتي إلى صراط العزيز الحميد الله مدافع نقول نعتو أدمان أوتوانتي بسم الله الرحمن الرحيم سويان قناتي بيكي يركندو أغري ليكي بيري بالجاري هاربي على انتستيكي أبدا نعتو متي مفوانتي مياناخون أجتي إلى صراط العزيز الحميد الله
Allah ke tukene ken no koyni ana joppe ke bawni mudafu ilayhi daga tukke ma Allah no koyna ke kemi anne ke kasra yan taga ina fatahi yo ke daga ti Allah nke Allah be ni ndana nga tigandana ngani nga nto hobe gani Allah wa ke to ga tasla suma allazi Allah ni tunkanga lahuma fobasu Allah danga fi samawati kam potonyri no nga wa ma fil ardi ari yan potonyri no nga milkan Allah no marna wa qalqan anu tagandana nga wa abidan anu Allah batana ngo kan ko na botu fosuga kamunga amerni Allah yayi fosuga ninyenga khamerni Allah yayi aya ndo tagagadi oboti fonni aya oboti fofeti munoya kyatoni lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa wailun yangan qatinga lil kafirina saran kafir nindanga la gara kotanga min azabin gelli yangan qatiya min shadidin aqdangin yawti ke wailu arbin qanni inati كلمة أذهب يونا غلط واد في جهنم يتوكم مياني أجا جهنم أنا قلت الله أنا كيم كواريا كيم كمي أرنو كافر يلو كيم كمي نهم يونا غلط أي كمي فري أجر ويلو كونو قصو ينعن قط ينبو ختم تاغون للكافرين سلام كافرين إلى جابي الذين يستحبون الحياة الدنيا والآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد الذين أتي يوم باي من النأت أفي مغان كتونكم أجتي وويل للكافرين من عذاب صديد أفاي كوا مغان كتونكم وننا تكوني يوم كوبن من يستحبون الحياة الدنيا iga duna bire ke iga suwanni mi iga fosunu alal akhirati la gharakam iga duna ke bire iga sunagati bal tu'siruna al hayata ad-dunya wal akhiratu ghayrun wa abqa ati kuyammu kubele yastahibuna iga suganni mi iga fosamun tagunin al hayata ad-dunya duna bire ke alal akhirati la gharakam wa yasudduna iwayna nasrun chagani ni gadi an sabilillahi baka Allah killenga ken islama gundinanga wayabghunaha iwi kille ke murno gadi iwajan tislama ken yuhibbuna an takuna sabila Allah iwasan ina mula islama ko kenan ngengiya amma gatulungo fila kapeke na nyenya renkam Allah tukube ga ke gonde de bende wailul lil kafirin ko ni sala kafirin ila duna bire nya fasula gara kamma ila munana mutila Allah to gonuma ime xebe kemba de surobe ni garno mu'mina ko ngado islama ko nga ila ile kunqa saga ni baka silama ko kedinanga ida silama ko ke killemuru iwasan nan tanjungu amma ganyenga magatoro alakiyako wa ulaika anda ku yamu wa silama ku gollu de berni fi dalalin iwasan ku dan wa ba'idin agalla tubakatu Allah kallan tan ka jabi farid sallallahu alaihi wasallam وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم وما أرسلنا وكو ألا مخين من رسول قال لي غيفار سوا غيفار كو كمونتكو تمر سيكونا إلا بلسان قومه غانتاتي أسرون نينين غا قنبي مكو ورغا كيني الله تمني ومن غيفار سوقي أبدا غانتو كمان قي بلسان قومه أنترون غا قنبي مكو ورغا كيني ليبين لهم كوري أن كتابك يبنغ نيدنا إن كتا فامو نانغر تكيبيا فيضل الله إنك الله وسانكن من يشاء سربن غربان ويهدي من إنك الله ويمن كان يشاء غربان وهو الله كلن كنا العزيز آلني دان نتونكا ونغنا الحكيم آن كتابنا كما أحمد بن حنبل يكيم مذهب بانا غيري أنا تو ما أرسلناك هركي قد أسمني خفار يا كمال كينيا نيري نفس شيء إيجاتني أيواشا جمان كتب النم بسلي يقول لك آية كيوتو كيانتي المام النفس الباو نتوان تاربين قنموك أحمد بن حنبل أكم مذهبين أكن لك أكن دندي إمامنا مالك أكم مدوني أغارني مدينة كوباني أتيمت دليل كويا أرفارني صلى الله عليه وسلم
ada gara bin kan ni yakati o ku mega sanni ti kebe ga do sanni ti ari bin kan ni yayi akim mazabu ngame dungi kane karanga ari bin kan ni yayi kadi suro ku gananya iga misile no nga fatambinu nyagin iga tar bin kan ni mu atanna khutuba mbanga ni ya hari gananya idun mun to nyagin kati ati khutuba adofona ga kusikane maliki mazhabi no mazhabu ni sikki fillo kuga ke finanti an almaminna ko arbin qanninga qagella gana ya gana konti wana wara ari fil usul al hadith tuwa kuma be sasa fil fatawa iti ay almamilla wa fasir ni qanni be anturu gamuko ikun daga khutuba neberi bil wa'asi itwa ni khamaliki ke mazhabi ngamedu ngade akita be tuwa ngana fai akita be suga mazhabu no ngana fai maliki mazhabi ngagere medina ko ni ga golle be kamati ande faare ngona kota suwa aken tari sen wutura ken godi ngati khande kya batte aken woni da batte nga aken mazhabi ni mesere suwa ga ya tanga na de beri fa o kala adami ay ko juma men khali salifa na yasani ya mazhabu tan de deni nan ta wutale ga ku be ni gele deni e kum mazhabun de le bagananti illa bi lisan qawmi ke ay ken kante khutba ko ngede de ani qifar nyani nin ko musa dangi aro farin tenene isa dangi aro farin tenene a kemere galal ma min ngana nya qifar ni ga dinan jo fani no keta ande bi mago metti yo kembra ya faji muskila nteke tuana suge dangi falle itiniya ay wasa igana ya hari kitabu ni bani igana rukuwa itina ke mazhabiti kundu anga mazhabi be ke daga te anna feseri a feseri anga mazhabi be ga tanna maga feseri dilime ngamma bo ahadi sey mentura ga korne katole ina quranga kyautu bil qiyasi selefona be garo fatwa no nanta wotella anna khutban basari ibn baz angana ro internet no nganna de beri akati ngo kuma na internet on afina de beri ati al mami nasrun timani ame hadisi ti ame quranga yiti ikuna lil bil qiyasi ki qayfaru ngarti nene be al mami qala wa qaykhal lende ben tikenni ne bil qiyasi har hadisi de yfunto maliki ti ma wadi hadisi ima wadi qur'ani de medina ko ina khutban kana bil arabiyya annako ita yiti fona buga mutum misira nga saso ganati nanti wana fasari maliki gir delu liberty kitabu no tuwanu ngari sebeti full interne hakku misira nga sura qanterni aba o ku fere ko ga tele sal misiru nga sasa o gana fasari arbin o gana fasari anke di soni ker manga ne fasari full ngari hade be nga sasa ante soni ke muk arjuma kitaba are kita are be nga na giri arbin jaman nga gana de be nga are kitaba haga hasu gana giri serbe ga hiju nga gari trinity hana ga hiju nga arafa ko tanga almami nga khutba be garanga ko so ni keba allah utino nga mafamu ante ko fullay ante ko bambara ana ko mo bil jumlati farini moto no to khane na bin kanne kay mawli kemira dalilin da sefen nga baxa ibe ga mazhabi be angare dangare dibir keki lenga so angare dalilen kamba aswa fa kita anga mazhabi be dalilen ngam maga anga feser ni tuwanu ngare dibir kebe ya khane fa ki kan nafsu seno kuma ki mazhabi amedu nga kitabu ko ngana tamuro filo fa masiko amasuko nanti ante faserni anna garanga har haga tarbin kanoko anna bangana gar khalungun to nganai khutban nan dof alkiyaba ina wutu da kai batin ha Allahu a'la wa a'lam Allah ne kuntina kena gati wa ma arsalna o ko Allah me qainin min rasulin gele kayfa rasul illa bi lisani qaumihi gantati an cironni ne nga kebe mu anga kitabe ke kun ina famu nki Allah wa yammin tankuni ngar qanu wa yahdi man yasha'u wa huwa al-azizul hakim إن كان لنا كيتانا إن كان لنا أوني لنا ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات